Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no thiab. Ntawm no yog ib tug niam tais yog nws mus tsis taus kev, nws sab ceg tsis muaj zog yog, ces nws tau siv nws ob sab tes pab nws thiaj yuav mus tau yog. Txaus hlub kawg nkaus li, nws tsis muaj ib tug me tub me nyuam li, nws nrog cov tub kwv tub tij nyob xwb yog, nws txom nyem kawg nkaus li. Yog li ntawd, nws siv nws sab tes pab nws sab ko taw nws thiaj mus tau xwb yog. Nws mus mus ua nws tej hauv caug to tag, nws lawv muab ntaub qhwv lub hauv caug kom tuab tuab kom mus kom txhob to yog. Tsis tas ntawd nws tau muab ob ntaim ntaub tuab tuab coj los tuav nws sab tes mus xwb yog, txom nyem tshaj plaws na yog. Tsis tas ntawd los ntawm no yog cov uas neeg lais ob sab ko taw tsis muaj zog yog, es lawv zaum saum laub no yog, lawv zaum saum laub xwb lawv xam maj leej kis las tau yog, leej kis las tau los nkaus li peb cov zoo tes zoo taw no thiab. Lawv ua tau txhua yam li peb ua yog, li hais lawv twb tsis yeem hais tias lawv zoo no ces lawv tsis xum ua neeg nyob, lawv twb tsis xav txog qhov ntawd yog. Lawv xav qhov tias lawv ua li cas lawv lub neej muaj lom zem, lawv lub neej zoo mus tom ntej lawv ua yog. Tsis tas ntawd lawv cov neeg uas lawv tsis muaj sab ko taw tsis muaj zog li no lawv li muaj lawv ib qho kev kawm yog, lawv txauj ntaub txauj ntawv, kawm ntaub kawm ntawv tseem siab tshaj peb cov uas peb zoo tes zoo taw no thiab yog. Peb cov no peb twb tub nkeeg, peb tej txhia kawm ntaub kawm ntawv twb tsis paub ntaub paub ntawv tiam sis lawv cov zoo tes zoo taw no lawv txawj leej kis las yog, thiab tej tus ho txawj ua teb huj pab, los sis txawj khob kis taj pab li ub li no pab lawv tus kheej thiab yog, txawj hoob nkauj pab li no yog, muaj tej hnub tej lub sij hawm muaj ngas lub li no lawv mus xa dees yog lawv kuj tau nyiaj thiab. Lawv mus xo qhov xa maj rau lawv tus kheej rau lawv tib neeg ntiaj teb pom na yog, los sis rau lawv lub ngas lawv kuj tau nyiaj thiab yog. Lawv kuj txawj ua nyas xim li lawv tus kheej ua na yog, lawv kuj txawj ua nyas xim muab lawv lub ntawd kiv kiv mus kiv los, lawv kuj ua tau zoo saib kawg nkaus thiab. Yog thaum lawv ua tiag tiag tuaj na lawv pab cov neeg tsis muaj zog ceg no na yog. Ntawm no yog xeev xeev lub cov neeg qhov muag tsis pom kev yog, qhov cov neeg tsis pom kev no lawv siv lawv cov pas no ua lawv lub qhov muag. Lawv tos taus mus hais tias tom ntej puas muaj pob zeb pob av pob ntoos los sis muaj qhov taub qhov taig yog, thiaj tsis pub kom lawv tsuj lawv dawm lawv poob yog. Cov neeg no lawv kuj txawj ntaub txawj ntawv txhua tus na, tsis hais tias lawv zoo no ces lawv tsis pom kev kawm ntawv yog. Cov neeg no lawv kawm ntawv lawv tib co kawm siab siab xwb a, kawm tag mas thab nyum kuj muaj, cov tseem muaj kas mus kawm zos mab has lais thiab cov no na. Cov neeg tsis pom kev no na, tsis tas ntawd lawv yeej muaj lawv ib qho visa support tib tug ntawm lawv tus kheej yog. Xws li tias tej tus mas nws txawj khob kis taj zuaj ib ce kuj tau nyiaj kawg nkaus thiab. Ib co mas lawv txawj zuaj ib ce mas lawv mus zuaj ib ce tau nyiaj tshaj plaws na, lawv xam maj muaj poj niam me nyuam yuav lawv thiab. Lawv zuaj ib ce xwb lawv tau nyiaj txog li ib hnub txog li ob peb xees thiab. Cov neeg tsis pom kev no na yog lawv muaj lawv ib qho visa support ntawm lawv tus kheej, qhov txhij nrhiav noj rau lawv thiab yog. Lawv cov neeg tsis pom kev no txawv rau peb cov neeg pom kev, peb mas peb tub nkeeg yog tsis kawm ntaub kawm ntawv yog, ces tsis txawj ua dab tsi. Lawv cov no lawv zoo no ces lawv tso siab kawm ntawv ces lawv txawj thiab ces lawv ua tau thiab yog. Tsis tas ntawd cov tsis pom kev no yog lawv cov ntaub cov ntawv na, nws zoo li yam no ne, nws nkaug nkaug xwb, nws ua ib daim ka das tiam sis nws ua lub qhov lub qhov rau lawv nkaug na yog. Ne lawv xuas xuas no xwb, xuas no ces ua ib lub pob pob su su ces lawv paub. Lawv nkaug no xwb na yog lawv cov ntaub cov ntawv na. Lawv nkaug rau cov qhov no xwb, lawv nkaug ces tus lej tsi lawv nkaug, tus ntawv tsi lawv nkaug cov no xwb ces lawv paub yog. Cov no mas lawv nkaug li no xwb ces lawv paub na. Lawv siv cov nkaug nkaug li no xwb, qhov no lawv xuas lawv nyeem, yog hais tias ua pob li cas rau li cas lawv nyeem tau na. Cov neeg tsis pom kev no na, cov ntawd txawv tshaj plaws na. Yus lam tau lam mus nkaug xwb lawv paub tias tus ntawd dab tsi li os yog. Lawv cov nkaug nkaug li no xwb ces lawv nkaug li no xwb os. Lawv tej tus keej tshaj, lawv siv lawv lub hlwb xwb os yog, lawv siv lub hlwb xwb lawv keej tshaj peb cov neeg qhov muag pom kev no. Hais thiab lawv tseem txawj phas xas txawv teb chaws thiab kawm txog dab dab mab has lais thiab cov no. Tej tug tseem mus kawm txog teb chaws Thaib kuj muaj thiab cov neeg tsis pom kev no na. Tsis tas ntawd lawv kuj txawj khob guitar, hu nkauj, khob keyboard thiab ne, yog lawv keej rau pom lawv nkaug na. Lawv cov ntawd lawv nkaug no xwb lawv keej keej kawg. Koj mus ntsia ces pom ib lub lub na su su xwb, koj xuas ces ua pob thooj daws xwb yog ces koj xav tias yog dab tsi tab sis lawv tias nyuag ntawd, ces lawv yeej nyeem xa npais ib yam li tej ntawd neeg pom kev yus sau li. Thaum lawv nyeem ces lawv nyeem xa npais li ntawd li. Cov neeg na, lawv kawm keej ntawd kawg os. Muab piv rau cov neeg pom kev no yus tseem txaj muag rau lawv thiab. Yus lub qhov muag pom kev tiam sis yus twb tsis keej npaum lawv thiab ua tsis tau li lawv mas yus txaj muag kawg nkaus. Peb cov neeg pom kev na, ho lawv tseem muaj ib qho hauj lwm nrhiav lawv noj thiab lawv cov neeg no na. Lawv txoj noj txoj ntawv li no thiab lawv tseem ua tau txhua yam thiab mas peb cov neeg pom kev no peb kuj txaj muag peb tus kheej kawg nkaus thiab yog peb mus pom lawv. Lawv tab tom xuas ne yog, xuas lawv kab ntawv lawv nkaug tag lawv xuas, lawv xuas saib nws mus li cas thiab daws dab tsi nws mus li cas ab li cas tau na yog. Lawv xam maj li ntawd thiab lawv tseem muaj lub tswv yim yuav thov neeg txawv teb chaws pab, pab ub pab no, pab xaab, hais pab xaab xab ma khom lub li no na yog. Lawv muaj lub tswv yim ntse theem qab no tias yuav pab xaab xab ma khom lub li no los rau lawv cov neeg txom nyem thiab. Tsis tas ntawd lawv xam maj tias khob keyboard hu nkauj tau na, li nej pom ntawm no na. Tus no yog xam maj khob keyboard hu nkauj tau. Keej kawg npaum no lawm qhov muag tsis pom kev lawv xuas xwb los lawv tseem muaj ua tau yog. Thaum kawg no kuj thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab zoo.